Óh lheueh nyan, ya, untuk menahan marah, ya, takalon akibat jih. Peurtama, ureuëng beungéh hana gét sagai hi. Talhôh droe teuh beungéh, kok gawat hi teuh nyan. Ha, ci teungoh beungéh talhôh droe teuh. Ha, meunyoe muka teuh ceurah, hana teuoh peugah pih, meunyoe beungéh nyan. Jadi hana gét hi. Ha, nyan untuk menghilangkan kok brok hi lôn lagoe bak watée beungéh. Ha, bak watée hana beungéh gét hi teuh. Kemudian bak watée beungéh ka hana gét hi teuh. Nah, kemudian, beungéh nyoe umum jih membawaki kepada perbuatan yang lebih keji daripada jih. Nah, iteubiet tutoe ngon lidah, caci maki. Nah, meunyoe kon ngon lidah ka keuh deungon anggota, teumeupoh. Nah, ban. Nyan deungon beungéh nyan. Ha, peulom tanyoe hai takontrol. Ha, maka iteubiet teuk tutoe-tutoe nyang mencaci maki. Eunteuk watée ka gadôh beungéh teutap tilah. Nyang keulhée nyan lahé teupeu lé ureuëng. Nyang keulhée meurendahkan diri ata bunoe lom teupeu lé ureuëng, taturi jih. Ureuëng meurendahkan diri deungon ureuëng nyang sombong. Memang tawadhu nyoe latih. Memang takabur nyoe latih. Ha, tapi bak anggota deuh. Walaupun tapeugah droe tawadhu, ha, bak anggota deuh. Ha, takabur. Ha, sidroe ureuëng geupeugah droe ulôn takabur. Ha, kheun. Tapi bak anggota nyang deuh tawadhu. Ha, jadi kon peugah. Teutôh maka tawadhu nyoe deuh bak anggota tanyoe dan takabur pun deuh bak anggota. Ha, makanya geukira deungon lahé. Nyang keupeuet yaitu meuramah tamah. Peue? Meuramah-ramahkan. Ha, bahasa Aceh. Ramah-ramah. Kode satu, qauluhu meuramah-ramah adalah berjinak-jinak, bermesraan dengan segala manusia, seuit. Bahasa Acehnya, ramah agaknya. Nyoe kan? Nyang bahasa Aceh. Hai, Syiah Kuala karang. Ha, jadi ramah aju. Ramah dengan manusia. Ha, ramah. Ha, namun meunoe, ya, ramah nyan nyoe hana keuluar dari diam meunoe, hana keuluar. Kon makna tanyoe watée tapeuramah droe teuh, sehingga barô geukheun ramah watée tapeugah nyang kon-kon. Nah, ureuëng im ka deuh keuh hana ramah. Nah, taduek ngon ureuëng saleh, taduek ngon keunan buta krueng, itu contoh, ka hana ramah. Bahkan kana hana geupeugah haba. Tapi ketika tanyoe tateumanyong, geujaweueb. Ha, jadi kon makna meuramah-ramah nyoe, yaitu sampai tapeugah haba nyang keuluar di jalur. Meusti tapeugah haba pun hana keuluar dari jalur. Ha, jadi ramah dengan manusia nyoe termasuk daripada akal, berakal. Ha, hana ngon deuh. Ha, hana ngon deuh keuneuk peugah. Hana ramah, hana ngon. Ha, tanyoe beu-o teuh tapeugah haba. Beu-o teuh, ha, tameungon ngon ureuëng nyang pucuek keuh, ureuëng nyang cuek. Ha, ban. Nah. Kiban kheun Imam Syafi'i. Ya, andai kata gata na ngon, nah, andai kata gata na ngon, ngon nyan baru ramah ngon gata deungon gata paksa, maka jangan berkawan dengan dia. Ya, bah. Jadi, beudeungon teupaksa jih baru ramah tanyoe. Ha, banyak manusia-manusia yang lain, kata Imam Syafi'i. Ha, kemudian, andai kata engkau berkawan dengan orang, ha, yang ketulusannya, ya, ketulusan jih deungon icok manfaat bak gata, Meunyoe hana meuhabat gata, maka hana ketulusan, maka jangan berkawan dengan dia, banyak kawan yang lain, banyak orang yang lain. Nah, kemudian, ya, kalian jangan berkawan dengan orang yang engkau cinta kepadanya, tetapi dia mengkhianatimu. Nah, ya, sayang keu jih, tapi jih dikhianati tanyoe. Ya, biasa bak utang, ya. Ngon sayang ngon, sigohlom utang, utang ka hana bayeue. Ya, nyan dikhianati. Peumati HP-HP, bahkan dijelek-jelekkan ngon lom. Banyak manusia yang lain, kon hanya dia, kon hanya gobnyan, le that ureuëng laén. Ya, kon Imam Syafi'i. Panyang ya, keudua lé. Ya. Dan keempat, yaitu beramah tamah, kelima, berbuat amal yang saleh. Ha, nyan tanda ureuëng nyang berakal secara zahir. Deuh. Ha, berbuat amal yang saleh. Dalam Al-Quran, amal nyang saleh nyoe terikat dengan makanan. Ya ayyuhar rusul. Ha, ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibati wa'malu shaliha. Wahai rasul-rasul, makan olehmu daripada makanan yang baik-baik, yang halal, kemudian wa'malu shaliha, dan gata peubuet amal saleh. Jadi, kheun ulama, ketika neudampingi perintah, ya, amal saleh, berbuat amal saleh dengan makanan yang baik halal, nyoe na saling terikat. Ya, dan nyoe meunan, ya, han dihu tuboh nyoe untuk berbuat amal baik, andai kata energi jih daripada haram. Ya, tetap ihu kepada yang hareuem. Ya, pakon? Karena kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiep-tiep daging yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka leubeh cocok. Jadi, asoe timoh daripada hareuem, nyan nyang leubeh cocok jih, ya, neraka. Ya, maka lôn peugah uroe nyan, ulama-ulama awai, bèk ilèe, ureueng saleh awai, bèk ilèe nyang hareuem, nyang syubhat. Syubhat mantong gèt deuk geuh. Nah, syubhat gèt deuk. Nah, Imam Nawawi nyan 7 thon, bukan, Imam Nawawi hana geupajoh, nah, boh apel nyang timoh di Damaskus. Imam Syirazi hana geupajoh boh apel, ya, boh sayur nyang tumbuh di Damaskus. Ditanya, "Pakon?" Geujaweueb, "Karena kebanyakan apel dan sayur nyang na di Damaskus nyan timoh bak tanoh peumeurintah." Watèe nyan na rampah-rampah tanoh gob. Na model rampah-rampah tanoh gob. Jinoe hom hana teupeu. Peugah dah jameun nyan. Ya. Maka geukhawatirkan apel sayur nyan, sayur dan apel nyang timoh bak tanoh peumeurintah. Takot na roh tanoh rampasan. Kurang setia, ya. Ya, kemudian Imam Abu Hanifah 7 thon hana geupajoh si kaméng. Si kaméng nyang meukat keudè, kaméng droe geuh jeuet. Itanya, "Imam, Nabi si kaméng geupajoh. Pakon droe hana neupajoh? Pakon 7 thon hana neupajoh?" Peue geujaweueb? "Karena na gadôh saboh kaméng Baitul Mal dicuri. Maka lôn khawatirkan kaméng nyang dipeubloe di keudè nyan na roh kaméng curian nyan saboh." Nah, meukat kaméng 1000 boh, gadôh kaméng saboh. Ha, deh, keu ubit kemungkinan lé. Ha, nyang keu nyan trok keunan lé. Ha, teuma pakon 7 thon? Ha, geujaweueb, lôn tanyong bak ahli peternakan, bak ahli kaméng, padit thon biasa udeb kaméng? Padit thon biasa udeb kaméng? 7 thon. Maka lheueh 7 thon barô geupajoh lom. Luar biasa. Ya, Sufyan Sauri, ya, trok keudeh u Makkah, ie nyang disediakan nyan hana geujieb, ie Zamzam. Ya Sufyan Sauri, ya, ie Zamzam nyan sunnah Nabi jieb. Sunnah Nabi jieb. Ya, pakon gata hana tajieb? Ya, andai kata na tima droe lôn, cinu droe, sunggoh lôn jieb. Ya, pakon teuma? Ya, lôn khawatirkan nyan ngon cinu peumeurintah, ya. Ya, di crông. Trok keunan jaga. Imam Haramain, alim besar dua tanah haram. Ditanyong saboh masalah, beliau tidak mampu menjawab, geutunda, kemudian geukheun, ditanyong pakon hana mampu neujaweueb. Peue geujaweueb, mungkin mantong sisa susu nyang na lam reukung lôn. Ketika lôn bayi mantong ubeuet, ayah lôn cukup gét geujaga mak lôn daripada makanan haram. Bak siuroe lôn dan mak lôn, peukheun ayah lôn dan mak lôn beurangkat tinggai lôn. Icok lôn lé lamiet, lamiet nyan hana lakée idin bak sayed, lôn piep susu, ipeupiep susu bak lôn. Kemudian geuwoe ayah lôn geutarek lôn. Awaknyan geucrok jaroe lam babah lôn, iteubiet ijo. Ijo sampai muntah iteubiet. Mungkin mantong sisa nyan. Ya, jadi pengaruh. Wah, pengaruh. Karena dari nyan jih jeuet keu darah. Ya, dari darah nyan dioper keudeh lam utak deh. Ya, sehingga roh meupike nyang kon-kon tu. Ya, dari haram nyan akan itimoh ata haram. Nah, maka dalam ayat bunoe, wahai Rasul, kulu minat thayyibat, pajoh lé gata nyang baik-baik, kemudian, wa'malu salihan, peubuet amal nyang saleh. Ya, bah. Bahaya, brat. Ibrahim bin Adham dari Makkah geubeurangkat u Baitul Maqdis. Dalam perjalanan na geubloe saboh barang. Rupanya salah cok. Kan geurampah geubloe salah cok. Nah, trok udeh geulumpo, peue taibadat. Geulumpo, peue taibadat. Nyan bak gata barang gob. Padahai salah cok bunoe. Kon saya salah cok. Ha, maka geubalek lom keudeh u Makkah, gak meurumpok ahli waréh, rupanya ka meuninggai. Kemudian dimaafkan oleh ahli waréh, ahli nyang geubalek lom keudeh u Baitul Maqdis geulumpo, nyan ka beutôi nyan. Ha, nyan ka jeuet meunan. Ya, bah. Bah? Brat that peungaruh jih. Brat that peungaruh ngon ata gob nyan, brat that peungaruh. Ata gob, oleh nyan pulo ata gob makanan hareuem, peungaruh hareuem. Adapun yang batin itu lima perkara. Pertama, berkata-kata dengan kebaikan. Nah, pertama, berkata-kata dengan kebaikan. Yang kedua, berbuat ibadat. Yang ketiga, senantiasa takut akan Allah. Yang keempat, membesarkan drah dirinya. Kelima, menghinakan dirinya. Ya, adapun yang batin. Jadi bunoe, ilikot kheun Siti Aisyah bahwa tanda ureuëng beurakal na 10. Limong lahé dan limong batin. Nah, adapun yang batin itu pun lima. Pertama, berkata-kata dengan kebaikan. Ho rot geutinjau batin. Nah, sedangkan berkata-kata dengan kebaikan deuh cit. Nah, ilikot diam roh kah? Diam dari yang tidak bermanfaat, kemudian nyoe berkata dengan kebaikan. Nah, nyan ho rot geukira jih batin. Di batin hana deuh. Ya, tersembunyi perkara yang ada di dalam hati. Nah, itu taeu lé. Yang kedua, takeubabeh lé. Yang kedua, yaitu berbuat ibadat. Ha, bunoe berkata lam kebaikan, roh lam ibadat. Nah, beribadat lebih umum. Nyang keulhèe, senantiasa takut akan Allah, ha, baik dalam keadaan sirran, tersembunyi, sidroe, au alaniyah, ataupun dalam keadaan ramé trang banderang. Nyang keupeuet, membesarkan darah dirinya, daras. Ha, dai ra sin, ya, nyan meunyoe takheun basa Arab, ya, yaitu belajar. Meunyoe basa Aceh, na basa Aceh? Nyoe? Kon laén basa Aceh na? Awak nyoe rangan tanyoe ureueng Aceh. Ya, kiban? Bah. Kon, drah. Dai ra sin. Na basa Aceh laén? Ha, hana teupeu. Nyoe, ha, meudrah. Ya, meunyoe meunan, mudah-mudahan. Yaitu, ya, belajar. Ya, yaitu dari hari ke hari, ya, dipeugah. Dari uroe keu uroe, bèk kureueng belajar. Ya, bah. Ya, dari uroe keu uroe beurayeuk beumeutamah belajar. Ya, karena ileumèe nyoe hana abéh. Ya, na sidroe ureueng tuha almarhum, almarhum Luwah Kubu, nyan salut lé lôn. Umu 90, watèe geubeuet nyan barokon blah wie lôn duek. Allahumma fir lahu, tanyong, "Teungku, peue nak beuet lom?" Ha, teungoh poh 10, peue nak beuet lom? Ha, gobnyan qari. Peue geujaweueb, "Ilôn simalam tinggai nam buleuen rugoe." Ha, hana tadeungoe jawaban nyan. Simalam tinggai Teungku nam buleuen rugoe. Oh, meunan, meunan. Ka teuim dah. Nyan sampoe lôn geuduek di Kuta Blang, Masjid Kuta Blang. Ya. Qari. Beuet tafsir. Hantom geupri. Watèe kalimoh takeuh-sakét. Umu 90 leubeh. Jadi, mata gèt sot, trang that mata, na peugèt mata, watèe ka sakét baru na geupri nasihat almarhum. Ha. Dan gèt that geuteupeue dah. Ha, that geuteupeue. Bak geupeugah siuroe tinggai nam buleuen rugoe. Ya, nyan masalah jih. Ya, ha. Ha, oh. Yang kelima, menghinakan dirinya. Ilikot na roh menghinakan diri. Lam lahé na roh? Hana. Yang kelima, yaitu menghinakan diri, peuhina droe. Ha, bah. Jadi, ya, nyoe geutinjau rot batén, ha, rot batén. Bahwa nyoe mandum dorongan dari batén nyang memang payah paksa. Ha, bah. Nah, dorongan dari batén nyang memang payah paksa dorong, meuhai tem jih. Hai tem. Ya. Jadi, pertama bunoe peugah haba, peugah kebaikan. Hék teuh nyan. Ha, meunyoe kon até diingat sabe-sabe, meunyoe kon até diingat sabe-sabe, ha, nyan teutap roh nyoe, droe teuh, lôn siat droe teuh. Ha, nyang até tanyoe hana diingat sabe-sabe, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Kheun Nabi, hendaknya dia berkata yang baik-baik atau diam, teutap roh tapeugah. Nah, maka dengan diingat oleh batin, ya, maka tertahan daripada yang bukan kebaikan. Nah, meunan pula ibadat. Nah, meunyoe ketika tagrak langkah, batin tanyoe hana diingat, langkah nyoe ho rhot. Nah, maka meugrak ju. Nah, ketika tagrak jaroe, jaroe nyoe peue peubuet. Ya, ketika akal tanyoe memikirkan, ya, kemudian batin tanyoe hana diingat peue nyang ka lôn pike nyoe, teutap roh. Nah, roh dalam buet-buet nyang akibat jih rayeuk tanggong jaweueb. Nah, langkah, ya, kemudian, ya, jaroe oleh perbuatan. Maka bak senantiasa dalam ibadat, berbuat ibadat, nyoe pengaruh baten jih kuat rayeuk. Ha, ban. Ha, pengaruh dari baten untuk diingat selalu, ha, ban. Bahwa tanyoe fungsi diciptakan hanya untuk ibadat. Nyan meunyoe hana teupeu fungsi, peue pakèk? Ék mupakèk hana teupeu fungsi, nyan toni nyan. Ya, hana teupeu fungsi peugah untuk peue, ék mupakèk untuk nyan. Hana. Nah, hai bloe piléh ureueng. Apabila hana teupeu fungsi, ketika tanyoe hana teupeu fungsi droe teuh, ha, maka han pakèk untuk ibadat. Peusit, ka keuh tugaih, WC, makan, tidur, duek-duek, tengok ureueng Aceh jép kupi. Ha, bah. Jép tinggai. Ha. Pakon, karena hana teupeu fungsi teuh. Nah, hana teupeu fungsi droe, puta fungsi. Malam, kemudian uroe. Nah, beuklam lagèe nyoe sit beuklam. Hana beda ngon malam nyoe. Meunyoe leusu teuh beuklam pih leusu, malam pih leusu teuh meuseue keudi. Seunang. Meunyoe beuklam seunang, ureueng jinoe pih seunang. Tiak teuk lagèe malam baroe sit, singoh beungoh baroe sit. Puta, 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 puta. Ha, iék lé kolesterol sigoe-goe, itreun lé. Ha. Darah mamèh, ata sot teuh sabe, ya. Makan ata sot sabe, ngon ata sot, taduek, ha, bak sot sabe. Ha. Kayong kui musyik kah? Ha. Ata sot, meunyoe kon untuk ibadat, tiak hana ju. Ha, tiak hana. Nah, berarti uroe preh malam, malam preh uroe, nyan keuh nyang tugaih. Nah, mata leumoh juju, anggota leumoh juju, walaupun harta meutamah juju. Ha. Nyan meunyoe baten tanyoe hana teutap untuk diteupeu, untuk ditempatkan bahwa tuboh nyoe peue fungsi yang diciptakan oleh Allah. Ha, fungsi jih lagèe bunoe liya'rifuni wa liya'buduni, untuk ituri lôn dan untuk dipeubuet ibadat kepada lôn. Kemudian, ya,